เอาไม้เสียบแล้วปิ้นเลย ไม้เสียบแล้วปิ้นเลย Ntoob Vas Kais lawm. Vas Hem xwb, dai ho loib tus. Ntse txav ntshe a has ntse muab koj kwv nqi, nqi toj nqi hav koj tsis. Peb tuaj si thab Pus Kham na no. Ntse mas ntom nkaus no xwb. Ntse dab tsi los muaj tas li, tab sis mas muaj pom nis xwb. Puas muaj pom nis ne? Tsis muaj yom? Tsis muaj pom moob. Pom caj ntau xwb. Pom caj, pom caj, pom caj. Pob thu. Pom tib no. Wow. Npum kiau lawm pas. Peb pab mus dawb mas peb pab na. Tus pam nais loj nyob hauv yog, tus pam nais loj no yog. Yog tus pam nais hauv.